Vabbè tanto tu te ne ritorno in vita, tranquillo Quello è lontanissimo, sono troppo lontani i due che fanno il turno adesso La ritirati su due, vabbè Non è un problema adesso, veramente, non crea tutto il disagio Se funziona, crea un disagio enorme Spero di riuscirci In teoria ce la dovremmo mezza fare, eh Che cazzo è? Figo Bello C'hai la scrolla del fiore famello? Sì, io mi nascondo perché Fingaro fischiamo Viene Mamma mia, aspetta, eh Ce ne stanno due, quelli appena restati Mamma mia, tu non puoi capire cosa succede Faccio sognare, Gaggil Buono Uofo Un po' di danni, un po' di fiamme, ottimo Vediamo Vediamo Tutto questo No Vabbè T'hanno sguardato T'hanno sguardato Il che è buono perché dovrebbe distribuire danni a destra e a sinistra Ma il problema è che dopo Quando fai il Dopo il tuo turno Ce ne stanno due che stanno relativamente vicini E ci colpiscono se non muoiono Li vedi tanto sopra Uno sta a 29 E l'altro sta a 75 Vedo se c'ho qualcosa, eh No, il guaio sai qual è? Che dopo il mio totem Ci stanno quei due che ci stanno proprio sopra Che fanno il turno E lì ci ammazzano sicuro qualcuno A meno che non gli fanno un cc E cc non... Non li puoi tirare neanche cc Eh no, ce la senti nella figa L'unica cosa che gli si potrebbe fare è ciclonarla Ma il nano viene dopo No, adesso faccio una cosa Ah, lo tppi, eh? Sì Onesto Ce l'ho pure io le scroll dei tpp, tra l'altro Non so se buttarlo Non so dove cazzo buttarlo Più lontano possibile Più lontano possibile, meglio Perfetto Bombissimo Poi se rievoca la roba, sti cavoli L'importante è che sta lontano Io me le torno in back Tu come sei messo a posto? Sì, io prendo due scopole e muoio Come è giusto che sia Bisogna seca quella che sta vicino A vedere C'hai quel freccione che tiri uno tipo Una pressa all'altra e dovresti tipo Farsi così a questo Che questo Sì, sì, sì No, ma non c'ho più punti Ah, non c'hai a B Sto pensando Sto pensando Eh, il fatto è che il nano Il nano e il principe C'hanno proprio poca Poca cosa Stanno sempre più ultimi Fanno il turno Sono bellissimi comunque Queste sentinelle d'argilla Vediamo Quanto c'ha? 44 Sì, è mortissimo Ah, non ci arrivo Ah, fa Yahweh con una bomba Dici? No, non c'ho bomba Non c'ho un cazzo Dici loro, questi due sicuro muovono Cioè, fai conto sul lato sinistro Proprio tutti quelli che stanno da sto lato qui Stanno super bassi C'avevi il freccione d'aria, Nicole What? Fuoco Desploso Ok Uh, mamma mia Number Attenzione Qua le cose stanno girando Un lato così Ecco, però questa Cadi prima Ah, ok Ce l'ha con me Eh Ce l'ha avuta Guardi l'ha squartato Per fortuna che l'ho ricaricato Il Guardian Angel Perché Che botta, ragazzi Che bottarella Niente male Tanto mettiamo questo qua Quelli stanno distribuendo bei danni A destra e a sinistra Allora, questo qua Questo fa il turno trambotto Lo puoi uccidere tranquillamente tu Oh, quelli che mi preoccupano a me invece Sono quelli che si potrebbero avvicinare Magari ne pecoro uno Quello non è vicino Ecco, tipo questo Ma quello lo potrei uccidere col nano Secondo me Ecco Potrei fare questo Per esempio Bello Non me ne ha il Totem Bravissimo Il Totem piano piano Con il fatto che l'ignora Non stanno facendo il loro lavoro Nanoman Ah, questa poi è la sentinella Quella balordissima Eh sì Stai Ah, stai E che se gli riusciamo a togliere Oh, la res magica La res fisica Ti posso fare blight io Fai blight Gli elevo un po' di armature Ma aumento la costituzione sul principes Il mio amato coso Totemino Guarda la rana che sta lì Nella Muore, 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 muore Bene, bene, bene Dai, oh, l'abbiamo quasi finito Poi mancano quei sei a destra Abbiamo vinto Che fai, ragazzi Che fai, tone La sentinella d'argilla Ignorala pure Gli facciamo danno fisico Tanto a quella Gli abbiamo levato un po' di armor Eh, ma faccio una cosa Non puoi evocare così Antasper Tu come sei messo? Io sto abbastanza shallow Magari dopo mi tiro un po' sull'armatura Tornato Joy Eccolo Sta facendo unchiare dal cane Bastante Tra l'altro tu fai due turni Ma guarda, Freaks Fai il turno alla fine E fai il turno all'inizio Ah, perché hai avuto la cosa del Guardian Angel Mi sa, è quello Sì Chi lo sa Chi lo sa Ok Dove stanno quelli che devo scrocchiare Che c'è una poca vita Ce n'è uno accanto, sì Prove che ti sta proprio davanti Allora, dai Mi sto facendo un disturbo Bella Oh, bella Già, ma puoi stare tranquillo, eh Ah, ok Sì, sì, no No problem Guarda Transollo Cioè, fai conto Inizialmente La regola era tipo Era tipo Ci mettiamo da una parte Eccetera Però poi ho detto Lo sai che c'è Cioè, fa piacere che ci sono altre persone Comunque sia Quindi NP Come giocare tutti quanti in team Anzi, se vuoi Te lo streamiamo pure sul canale di Goso Se non c'è un cazzo da fare Di Discord Sono senza il secondo monitor In attesa Di riperarlo Male, male Hai visto poi, tra l'altro Che mo' se può streamare pure sul Discord? Sì Sì, sì E' ne comodo Quasi poi che adesso Iphan Oh no Non ce la faccio Troppi PA Troppi PA Cioè, non lo so Su una cifra di PA che spendi Magari lo faccio io col nano O col principe Sì, sì Sto pensando Ehm No, niente Faccio una cosa Uccidi cose Cioè, uccidi quelli che non c'hanno Magic Ress A quelli con l'armatura Ce penso io E poi restiamo Iphan Che magari aiuta A spaccare le sentinelle Quelle con l'arma Vai che muore questo Magari No Mi dà una botta pure Aia Aia A chi la davo? A me Ma guarda No, al nano Ma che cazzo vogliono Se senti meglio Sì, però Ah, counter spell Ragazzi, non hai ucciso quella che c'avevamo accanto Maledizione Adesso quella ammazza qualcuno Ah, cazzo Non l'ho visto Mannaggia la mignotta Porca troia No, l'ha manca Eccola Arrivederci Questo è gravissimo Che è morto il nano Questo è grave Questo è grave Questo è grave Big cazzata Adesso la situazione Sta andando in merda Da un momento all'altro Aiuto Emo che faccio Io qua Un po' torca Ragazzi Le è successo un pasticcio Eh, niente Ti raggiungo qualcosa da vicino Io posso slippare questi tre vicino Ma che cazzo li slippo a fare Dobbiamo fargli danni Io resto il nano al volo dopo E secondo me E secondo me io 36 Non glielo faccio Con sta sfada Fa vedere quanto fa No, c'ha 24-26 De danno Non glielo faccio Ah, cazzo Non glielo fai Non c'è una bomba Qualcosa? Sì, so pieno De bombe Eh, ma che cazzo Usale Eh, sì, ma che me la tiro Mi fa in testa Cioè Non lo so Non ne ho idea Non c'ha sé Lo potrei anche fare, ma Cioè, posso tirarla una bomba Ma ci danneggio a tutto Vabbè, facciamo sta bomba Vediamo un po' Ne ho rotto uno Questo sta a cinque Ma il problema è che qui Sono queste due sentinelle enormi Mi fanno il turno dopo di me Eh, sì, ma che gli fai tu, però? Unciti quello dietro Unciti quello dietro E mo? Questo mo me l'ha razzappata, eh Guardalo, eh Bah E ho resistito alla morte Ok Io adesso No, ma come lui? Tu mo mori Ma come lui? One shot Perché lui? Perché lui? Dai che ne sono rimasti tre Ah, io moro Oh shit Oh shit Dai, gli ultimi tre no Scusa Se tu adesso No No, no, no No Gli ultimi tre Game over Porca puttana Fuck Era bellissimo sto fight Era perfetto Fuck Che sucata Mannaggia la miseria Era perfezione Ce l'avevamo praticamente fatta Ma mica tanto Se quello continua a tirar su cadaveri Ma no Se poteva fare Comunque un'altra cosa che potremmo fare Sì È che prima di cominciare il fight e tutto Ci mettiamo al pizzo De quando loro aggrano E io potrei evocare il totem Già da prima Capito? Che comunque quelli facevano danno N'hanno uccisi Quello sì Eh ma il problema è che tu ti metti al pizzo Come ti sposti un po' Quelli arrivano Eh tu però Ti sposti Io intanto faccio i totem Capito? Faccio totem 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 Quando tu Quando shotterai totem up Tu ti sposti e aggriamo Ok ok Che fight Che cazzo È bello eh È fatto bene È preciso Ma comunque sia tra l'altro Giusto perché abbiamo quel wall Quel wall of Living wall Perché altrimenti Non ce l'avremmo mai fatta Col gioco vanilla Ma neanche a provarci Cioè saremmo implosi In un secondo Quello sì Guarda L'unica cosa Devo bloccare la strada Con lo sgancio Cioè farlo morire così In un colpo è male male Quello deve Deve stare lì E resiste Mena le cose Perché Perché sì Cioè io tipo Mi metto qua no Giusto Aspetta che sposto pure bestia No se lo sposto No non lo metto dentro Lo sposto Lo sposto e basta Tranchi Fammi pensare Io Devo queste qua io Capito Le metto un po' Da tutte le parti Transall Io preparo le trappole Non so se ho fatto Una cosa intelligente A fare quello Non stanno Eh le trappole Le trappole Arroco No No E ci non interessano E questi sono pure Immuni a Roba di terra Sono completamente Immuni Sì Appunto Per quello E poi bisogna Stare attenti Che prima Con lo sgancio Ne ho sbloccati In altri sei Eh sì In early Che Vabbè Alla fine Il fight Stava andando bene Però se riusciamo A evitare quello Secondo me Siamo golden Sto pensando Che frecce Potrebbe essere Hai ragazzi Lo sto a fare Totem a rulo Io mi muovo eh Allora aspetta Che Non ci affa i totem Quando vuoi Muovili Vado eh Ah no Posso muovere fin qua Goll Ma me sa So io Che aggro Allora Eh infatti What the hell Nano Fa scendere il nano Sì Aspetta Prima di far il turno Così mi assegna il turno Perfetto Ovviamente è l'ultimo Vado eh Sì Tira una fireball Lì Ah no Perché mi sa Che spacchi gli altri Vai di arco Cercate faglie danno E basta Così sei sicuro Che gli altri Non li dovresti colpì Beh in teoria Non dovrebbe colpire Eh però Better safe Than sorry Sì Mena Gli Basta Metti sì Le trappole Tira le frecce Singole Così almeno Vediamo Tanto il primo turno È il primo turno Questo deve far il giro È un trap E la seppola Giustamente me la tira Come giusto che sia Boh Guarda Guarda Io mi sa che stiro Qua Eh mi sa che muoio No Questo ce l'ha con noi Vabbè Questo è uno De quelli che chiudiamo Un posto Quello sbriciolato Oppure questo Viene dentro Ai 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 Vabbè Vabbè Lasciai la GA Tu tanto Sì Quello sì Però Ti devi rifare l'arco Vabbè Un po' è una lettura De palle Vabbè C'hai dei target Con Iphone Gratis Sì sì Adesso C'hai dei target Gratis Sto pensando 73 Cos'è che posso fare Con 73 Quanto faccio Con l'attacco base Come si vede No Con X Non te lo dice 80-100 Dovresti Vedi l'arma Sì Boom Facile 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 Ma lo colpisce Questo Quello vicino Bravo No Quello Agoni Onesto Aia Non va del turno Aiuto Con me Sempre No C'è la cui Fanno questo Vabbè Allora io Devo fare il turno E devo venire dietro Ma non troppo dietro Perché se no Mi prendo l'attacco Di opportunità Quello è buono E sgancio Che così Leviamo Questo Dalle palle Dagli Do pizze Ma porco Due mesi E' mosso Ecco Perché ho cliccato Per terra Se non era morto Quello Sgancio Va tenuto Tipo in vita At all costs No No Vabbè Ma porco Quello era importante Che rimanesse in vita Ma lo posso fare Tra 53 milioni Di turni Cavolo Ok Il muro ce l'abbiamo Sì Il muro c'è Mettiamo pure il totemino Che cura Poi almeno Stiamo tranquilli E mo Tocca tirare tutta Tutta la merda Dall'altro lato E basta Mi dispiace Che mi hanno ucciso Lo sgancio Vabbè Sì Sai che potresti fa Se c'hai una bomba De fuoco Butta il fuoco qua Dove? Oltre Da sta parte qui Così non sanno Più un domove Se praticamente Ok ok Perché c'hanno Questo che li blocca Che è l'unico punto Dove Poi non ci sarebbe Il fuoco Praticamente Ma non dov'anno C'hanno più Dove andare adesso E poi se vogliono Evitare il fuoco Devono fare tutta La strada Qua calcola Tutto dietro Devono passare Perché c'è pure Il totem Che li blocca Vedi? Sì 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 Sono diventati Pazzerelli Punxerelli Toccerebbe fare una piazza d'olio E mettere un totem d'olio Che spara cose d'olio Tutte le parti Però olio vale come terra Mi sa Ah Non lo so Crocchiate Vengono allo stesso Questo Questo c'è Eh Pianno piano Però comunque so Devono passare sul fuoco Se viene un sacco di danni Va bene Quello si è copiato Quello è esploso E' l'unica Ecco lo bello Perfetto Io avevo paura di quella Calcola Quello è Ok Intanto adesso perdono Almeno almeno un turno Parecchi turni Per rompere Dobbiamo cercare di uccidere Il più possibile Finché c'è il muro vivente Tutto lì Quindi fai tutto il dips Che riesci a fa' Quelli vicini Sì fai dips Fai dips Quella cosa che fa più danni di tutte Fotti Tiene delle bombette E fai 50 danni Devasta tutto Ok Col pisco Col dips Ah sì 50 danni di vita Questa Lo faccio dips Pure col nano Io Ok Quello piano piano Si sta facendo strada Bisogna mettere il fuoco Pure a sinistra Vai Ivano Ivano Cosa c'ha Vediamo Tra l'altro Ivano Non c'è là I cosi Gli Aweve No Tutto target singolo Vabbè però Fa i buchi Ci può stare Fuoco Hai messo il fuoco Così sono costretti A passare Sulle fiamme Vediamo Quello quanto c'ha 53 Ma non lo puoi trasformare In negro fuoco Tu co Iphan Quello tra l'altro Eh no Non c'ho niente Per Palle Cosa Questo silence Non lo uso Che dico Quello comunque Incassa Qualche botta Oddio Del princeps Metto un totemino Dietro Totemino lo mettiamo Sempre Lo metto qua Il fuoco Che c'ha il bonus Mi sa che gli metto Un totem Lì a sinistra Così li blocco Sai Mh O se no Guarda No Precoro quello Che blocca Bello Ottimo il totemino Che ne ha sbragato uno Vabbè S'è un grande problema Lì Però Cosa Dico Quelli lì Che Rievocano È un problema Secondo me Ce la facciamo A faccia Lì Quelli Vero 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 No Vabbè Ma che cazzo Però Perché è successa Sta cosa Maledizione Perché quando scendono La tot soglia Si attivano Vengono a Un dart Sai che faccio? Mh Niente Moro Niente Perché Perché mi sono preso Un colpo D'opportunità Come un coglione Immaggia A me Mo c'è C'è Quale Altra Vero Uccidere Sti Cosi Tanto Sto Turno Siamo Ancora Safe Perché c'è La rana Che blocca A meno A meno che non muore Con Con la cosa Ah no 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 Va bene Attirati su 200 Cazzo Sì Vabbè Stanno tutti In fiamme Quelli Muoiono Instant Però Still Qui un mago Faceva molto Comodo Eh Ma non te Crede Comunque C'hai Bulldown Alti Non è Che le Lanci Come se Fosse Niente Tipo Le Fireball Così Pirocineta Ci avrebbe Fatto Comodo Sì Però Bello Meno male Questi si sbriciolano Tanto Eccoli Perfetto Si scrocchiano Tutti Tutti Quelli Che si muovono Si scrocchiano Ah sì Guarda Ti dico L'importante È che non Uccidi La rana Che sta bloccando Tutti Quelli Che stanno Dietro Sì Il resto Dipsa Quello Che vuoi No Però Me l'ha lanciata Vicino La rana Che flop Ah Volevi Falla E Vabbè Prova Magari Blocchi Tu Col Col Fiore Famelico Beh Quello Fa un Bella Way Io C'ho Cinque Turni Prima Dell'Incarnato Si Quello Ci avrebbe Fatto Comodo Lo Sgancio Lo Sgancio Ci avrebbe Fatto Mega Comodo Oh no È morta La rana Well Fuck Me Sideways Fuck Me Sideways Nice Quello Due Botte Se L'è Presa Arriva La Sentinella Arrogante Che Non Vuole Prendere Fuoco Perché C'è Un Milione Di Magicali Ma Veramente Ci ha Fatto Tutta Quella Strada Lì Si È Il Tu Momento Di Difenderci Non Pussi Ingautare Non Ti Preoccupare Però Quello Dello Schioppano Instant Ce la Fai Con Turno Tra Te Il Lupo Alle L'armatura La Sentinella No Non Ce la Faccio Almeno Quasi Tutta Che Tra Me Il Non Riusciamo A Uccitela Secondo Me Ma Faccio Un'altra Cosa Preso Fuoco Il Cane Buffo Ah Lagri Si Lagro Perché Morta La Sentinella Saremmo Belli Golden Provo Cazio Nice Mancato Un lupo implode Aiuto E se Io li Addormi No Merda Non C'ho Abbastanza Cosa Per Addormentare Mannaggia La Buttanazza Volevo Farglielo Sleep Ma Bella Va Bella Joy Non Posso Tirare Niente Io Questa Me La Tira C'è Scola Ah Perché Queste Attaccio Sta Cosa Ok Scrocchia Il Micropolo Ma era il tuo? Sì Sì Sei diventato Scrocchia Mann Eh Abbastanza Non so che Minchia fare Calcolo Questo ce l'ho nel range Guarda Tanto vale Che faccio così Fino a quanta danni Gli faccio È finito il muro Zì Come è finito il muro È finito il muro Non so che fare Maledizione Perché dopo C'hanno il turno Tutti Praticamente Eh Sperare Potrei Potrei Ciclonare Il principe Però poi alla fine cambia Cioè cambia Cioè cambia una sega Vengono Ci vengono comunque addosso Capito Quindi Lascia il tempo Che trova la cosa Tanto vale fare Più dips Possibili Uno Oddio Mi attaccano il lupo E io Cosa Questo fa danno da terra Però no No Faccio withering C'hanno il provocazio Ancora Sì ma adesso Il lupo Splode Eh sì Oh no Il provocazio Si è tolto Aiuto Bloccatevi a vicenda Bravissimi Complimenti Complimenti Benissimo Sì perché c'è il fuoco Va bene Sì perché se bloccano Tra di loro Guarda Quello si è proprio spento Non l'ha neanche fatto Il turno Quello in fondo Ha detto io Maria io esco Aiaiaia Uuu È morto È morto